Yao, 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 yao. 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 Hey, hello. Bɔkɔɔ. Onim biribiara. Agbonu. Nakai ni fast game. Ajɛ bɔɔlu lɛ. Ajɛ bɔɔlu, ajɛ bɔɔlu. Yo. I was told that I was. Yesterday was boxing night. Yeah, can't try, man. Hey. Yao, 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 yao. Yao, yao. Yao, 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 yao. Yao. Sampa, Sampa. Yao. Yenuba. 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 Eba nɔ, eya hiɛ. Agoo, niimɛi kɛ naamɛi. Agoo. Agoo, niimɛi kɛ naamɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Naa, nɔ ni yɔɔ mli ji, kɛ la ji enu akɛ, nɔ kɛ ni shwɛ sɛɛ nɛɛ. Okɛ shwɛ sɛɛ ni wɔbi wala ee. Wɔbi nɔyaa. Wɔbi ekomefeemɔ. Naa, wɔfɛɛ maŋ fɛɛ kome. Ni mɛi ba biɛ fɛɛ wɔbi wala yɛ amɛ, wɔbi jɔɔmɔ yɛ amɛ, nɔyaa ee. Bii, ni amɛtsu nii, ni eya nɔ, ni afi ni abote mli nɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni amɛtsu efee shwere. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi ni atsu ni eshwere, kɛ amɛ mɔ mli eshwere. Mɛi ni amɛba biɛ, ni amɛnibii ehiii, kɛ amɛsɛɛ shia nɔ fɛɛ nɔ aja, nɔ fɛɛ nɔ ahi amɛ. Wɔkɛɛ akɛ shi, wɔniimɛi fɛɛ ni ta sɛɛ nɔ, naa, wɔkuku lɛ ji maŋ. Ni kɛ tɔtɔ pɛ, ni maŋ fɛɛ tɔtɔ. Naa, wɔbi wala lɛ. Ajaje naa. Efee ni ekala ni awo, efee wala. Efee nɔyaa. Efee kome. Ejaakɛ kɛ ekpa fɔ pɛ, maŋ baakpa fɔ. Wɔkɛɛ akɛ niimɛi. Mute sound nɛɛ. Mute sound nɛɛ. Naa, kra, kra, video. Ofee mɔ ni tɔ lɔ, eya tee sɛɛ. Mɔ ni hiɛ hiŋmɛi fɔŋ, ni ekakpɛ lɛ, ni eka hiŋmɛi ashara lɛ. Mɔ ni hiɛ hiŋmɛi fɔŋ, ni ekatsɔ esɛɛ aba lɛ shi. Obi wala ee, nɔyaa, kɛ ekomefeemɔ. Asafoanyɛ, naa kpɛlɛ ee. Fɛɛ nɔ ni feɔ lɛ, naa wala nɔ. Ekɛ wɔ ya sɛɛ ko sɛɛ. Naa wɔkɛɛ akɛ shi kɛ mɔ ko feɔ lɛ, ekɛ mɔ ate shi. Ekɛ mɔ ko baakɔ ni ya. Ekɛ wɔ nɔ bɛ. Yao. Tsɛ nɔ mɛni ya bɔ. Yao. Ebi di abi kɛba biɛ, ni amɛsha nii. Obafo kɛmɛ, ekula amɛyi sɔŋŋ, wɔkpa nyɛ fai. Nyɛkɛ nyɛ phone sa ya sɛɛ. Obaanyɛ TV lɛ, obaanyɛ TV lɛ. Obaasha yɛ TV lɛ. Ee, ŋmɛnɛ shi, ŋmɛnɛ shi oo. Niimɛi oo, Naamɛi oo. Ee, wɔbɔlɔ Mawu oo. Wɔbɔlɔ Mawu oo. Wɔbɔlɔ Mawu oo, tsɛ da fɔ ba mi na sisi afa. Ataa bo ji Tsɔfi. Mɔ ni afee nɔ ko ni abashi bo. Akɛ nɔ ko nɔ ko bɛ mli. Bo ji bɔ ni otsɔ. Nɔ ko kɛ tsɔɔmɔ tsɔ abatsɔ wɔ ee. Ee, ni kɛ ko kɛ wɔtsɛ nyɛtee nyɛbanu eko ee. Maji naa baanu eko. Babusa baanu eko. Ee, Kotoku. Ni atsɛɔ Obusu Kofi baanu eko. Obusu Nyanya baanu eko. Kuda baanu eko. Ee, Otunde Kpako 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 baanu eko. Naa, wɔtsɛ Gbese fɛɛ. Ni amɛtsɔ amɛsɛɛ. Nuumo Nii Ama Owusu Ayi, ni obatswa Gbese ni okɛ Nafiji, Nuumo baanu eko. Ee, Tɔle baanu eko. Sakuma baanu eko. Sɔ baanu eko ee. Tɛŋŋ ka. Agbe ko fɛɛ ni baanu eko. Ni wɔnu nɔ ko ji akɛ, ŋmɛnɛ, akɛ ni biɛ, biɛ sɛɛ. Kɔkɔtɔ sha. Wɔnuumo, ni ji Nii Ayi Bonte, eshɛ biɛ. Ni ebashɛ lɛ ntsɛ shia. Esa ni akɛ daa shwie shi ni shia jɔ ni mla kwɛ. Ee, Nii, wɔmiibi wala ee. Wɔmiibi wala. Wɔmiibi wala. Wɔmiibi hewalɛ. Wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ nilee. Ejaakɛ nɔ ni anyɛ afee Gbese. Ŋmɛnɛ, wɔya nɔ nyɔ fɛɛ. Shia naa ma momo ee. Ŋmɛnɛ omɔ ma shi. Naa ha wɔ wala. Kɛ jɔɔmɔ kɛ nilee nɔ kɛ ma nɔ ni fee nakai. Ni kɛ baaya kɛ otee wɔsɛɛ ko nɔ biɛ. Nɔ ba ma ni ko ba. Wɔkɛba kɛ fɛɛ mɔ Gbese fɛɛ kome. Kɛ mi afɔ wa fɛɛ, efee kome. Mɔ ni oba ni nɔ bi lɛ, ekpɔtɔ esha. Jɔɔmɔ kɛ nilee nɔ yɔɔ kɛ kɔ lɛ. Wala nɔ yɛ kɛ kɔ lɛ. Osɛɛ bi nɔ kɛ fɛɛ, obi wala. Obi jɔɔmɔ. Naa oba. Shweshweeshwe, obaaya hu shweshweeshwe. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɛ jɔɔmɔ fɔŋ lɛ kɛ kpa bo fɛɛ fɛɛ. Ekɛ gbɔmɔ. Enɔ afee leebi pɛ mɔ pɛ. Naa mɔ ni jɔɔ ekpakpa, enɔ afee kpakpa. Mɔ ni jɔɔ efɔŋ, ekɛ yɛ lɛ. Tswa omanye aba. Ni ayekoo. The second. Nga fɛɛ atiti kɛ Osabarima Ataa Dwanasu, Akyem Akrase. Osabarima Owusu Nketia, Akyem Sanvenase. Abusuapanyin of Okrade family, representing Akwamu Nifahene and also the Senchihene, Nana Obrane Oboni Frimpong, Twafohene, Konongo. Special guest, Distinguished ladies and gentlemen, members of the media, all protocols observed. Akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔbakpe yɛ biɛ nɛɛ. Eyɛ kaa akɛ ebaaba lɛ kɛkɛ, akɛ wɔfee nɔ ko fioo. Shi akɛ etsɔ nɔ ko. Agbo diɛŋtsɛ. Afee. Atsɛ, atsɛ Kotoku Ayako Maŋtsɛ. Ni akɛ kpoo fɛɛ wɔyɛ shishi. Akɛ etsɔ nɛɛ ni 10 years anniversary. Esa ni wɔ fɛɛ wɔbawa lɛ. Koni ekɛye gbijurɔ nɛɛ, akɛ wɔ fɛɛ wɔyɛ shi wɔtsɛ ni. Ni ji enakutso ni ba. Ni esa ni wɔwa lɛ koni ekɛye gbijurɔ nɛɛ. Wɔfɛɛ, ni fɛɛ ni tɔ kɛ tsase, wɔfɛɛ koni. Ni ale nyɛ ni. Gbekɛ ale onukpa, wɔfɛɛ wɔyi shi. Tɔmɔ fɛɛ ni yɔɔ wɔta shi, wɔsa tɔmɔ fɛɛ ni yɔɔ wɔta shi, wɔfɛɛ wɔya. Ni koni ana akɛ shi, mamɛ hu, nɔ ko tsake yɛ wɔmli. Koni wɔfɛɛ, Gamɛi fɛɛ aba, tso ko ni shi wɔfɛɛ, wɔtɔmɔ shi wɔba. Akɛ wɔnibii laaje, wɔfɛɛ koni wɔnibii laaje. Esa wɔfɛɛ, wɔfɛɛ koni wɔkɛtswa Ga maŋ, wɔma shi, tswa ni wɔyaba. Nii Akwei, ni ji etɛ. Klɛŋklɛŋ, wɔjwere bo. Shi ni mata shi nɛɛ, mikwɛ ni mitsɔ, mikwɛ gbɛ. Ni mibi etɛ. Mata jita. Dani nɔ ni yɔɔ, ni shɛ ni kɛba, kɛba. Klɛŋklɛŋ. Majwere maŋtsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ shishi. Kɛjɛ Amasaman, Sampema, Pobiman. Agbɛnɛ maya Kɔtuse. Papaase. Kɛ Agofu. Agbɛnɛ Latɛ. Afutu. Kɛ Agbeta. Nyɛyɔɔ Ga West. Ni wɔna akɛ jeee mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko. Ni bo, ni ji jata. Ekɛɛ ena maŋtsɛ wulu lɛ ta biɛ. Eko tsɛ. Ekɛɛ ena maŋtsɛ wulu lɛ ta biɛ. Ewie kɛ maŋtsɛmɛi. Fa eya mɔ naa. Agbɛnɛ ni ji enyɔ. Ni nɛ tɛ tɔ bi ota. Ejeee bulɛ. Nyɛtsɛmɛi. Wɔfee program mɔ kɛ ebi gbɛ. Nyɛbaale akɛ nyɛmaŋtsɛ wulu lɛ ewieko. Egbɛ shi ewiemɔ ni baawie baawa amɛ. Shi amɛbi gbɛ nɔ akɛ amɛya. Enɛ nyɛba amɛya amɛmaŋ gbɛ. Nɔ kɛkɛ ni. Aloo kɛ wɔnyɛ ajina. Nyɛba sa afi ko lɛ. Ni wɔbaafee nɔ ko lɛ. Ni wɔjake nibii. Nɔ ni mawie ji, wɔyɛ nɔ ko lɛ, nɔ ko lɛ. Nyɛ fɛɛ bii ji nyɛ. Nɔ mɔ ko bɛ ni kɛ bɛ kutu tsama we. Onɔ maŋtsɛ, omaŋtsɛ wulu. Obaabi ablɔblɔ mi. Akɛ, asɔ wiemɔ. Dabi. Obɔ ko mɔdɛŋ. Anɔkwale kɛ bɔ male. Miba. Ni Aklekwe. Miba nɛɛ. Biɛ. Aklekwe maŋ. Yɛ Kwate maŋ. Nɔ bɔ mɔdɛŋ wɔ debi nɔ nɔ na mɛ bi agbe. Ŋkɛ wɔ wie da. Wɔmaŋ. Aklekwe maŋ. Yɛ Kwate maŋ. Wɔna kɛ Kwate maŋ kɛ wɔ wie wie ahu. Shi ni ba ni mi yɛ frɔ shi na ka nɔ. Aklekwe maŋ. Kwate maŋ. Ajɛ kotoku da mi je na ka di pɛ. Aye, aye, dade ba sɔrɔ. Oje de. Wɔkɛ Kwate maŋ fite wɔgbɛ yi. Nɔ ni gba naa yi agbɛnɛ, majwere bo agbɛnɛ. Nitsumɔ ni wɔba nɛɛ biɛ. Wɔwo wɔ akɛ maŋtsɛ folo. Owo wɔhiɛ anunyam. Obɔ mɔdɛŋ waa. Kɛ wɔmaŋtsɛ fɛɛ baafee nɛkɛ. Nyɛbaatsɛ wɔ, nyɛmaŋtsɛ wulu lɛ kɛ ja fɛɛ. Wɔfɔŋ wɔna akɛ lɛlɛ nyɛtsu nii. Wɔnyɛ mɔ ko. Shi mi nɔ ni nyɛjata. Kɛ nyɛtɔ, kɛ makɛɛ. Mɛni lɛ suma ni, kɛ ya sɛɛ. Makɛɛ ko, kɛ ya wɔsɛɛ ko, fee nɔ ko, nɔ na ko, afee nɔ ko. Nɔ ni Aklekwe, Nyɔŋmɔ ajɔɔ, Nyɔŋmɔ awo wala sɛɛ kɛ. Ogbo, ogbo, Aklekwe maŋ, ogbo nɔ. Afi Nyɔŋmɔ ato ogbo enɛ. Otsɔ akɛ nitsumɔ ni akɛbaawo wɔ, obaanyɛ otsu lɛ nɛ. Ofainɛ, ofainɛ, wɔta ko wa ni. Nɔ ni wɔnii kɛ ni wɔtswa ni wɔle nɛ. Egba ajɛ kotoku gba biɛ, gba biɛ, gba biɛ. Wɔbɛ background. Shi ŋmɛnɛ wɔbɛ background. gbɛshɛ kwraa ni wɔshi lɛ, emɔ naa, ni ayɔɔ awie skul. Ni eshwɛ ji akɛ, wɔmaji fɛɛ skul baaba jɛmɛ. Wɔkɛtsɔse wɔbii yɛ. Ni wɔsɛɛ, wɔna scholarfoi yɛ. Enu akɛ awie, awie, awie. Wɔsɛɛ wulɔmɔ ba 2000. Ni ji 20, nyɛtsɔa nyɛnu, nyɛtsɔa nyɛnu, nyɛtsɔa nyɛnu. Yaa jɛ shi lɛ, obaanyɛ 20 bag of cement. Bag of blocks. Abɛkɛ nɔ ko yɛ sɛɛ, obaawa, tswa omanye aba. Ejaakɛ lɛ ji okpleji. No hewɔ, shidaa kpele ji Nyɔŋmɔ nɔ akɛ wɔto be fioo, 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 fioo. Shi ŋmɛnɛ duromɔ naa, ŋmɛnɛ wɔkɛya baagbe. No hewɔ wɔda Nyɔŋmɔ shi klɛŋklɛŋ. Agbɛnɛ nɔ ni eshwɛ, wɔtsɛ ni ji Nii Gbese, Nii Ayi Bonte, lɛ wɔmiida lɛ shi akɛ wɔfɔ̃ lɛ nɛɛ lɛ, eku, eku. Shi ebafata wɔhe fɛfɛo. Wɔmiida lɛ shi jogbaŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ kɛba oo, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ. Kɛ wɔtsɛ, Nii Owumɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni fata ekɛma fɛɛ, nyɛkɛ bo kɛ wɔ bɔ, koko tsi oko, eda nyɛ fɛɛ shi. Agbɛnɛ onukpai fɛɛ ni bako yɛ biɛ, maŋtsɛmɛi, manyɛmɛi kɛ nibii fɛɛ ni bako yɛ biɛ fɛɛ, nyɛkɛ bo kɛ, eda nyɛ shi jogbaŋŋ. Wɔkɛjɛ tsɛre lɛ, kɛ wɔ bu kokroko, maŋbii fɛɛ hu ni bafata he, amɛ hu, wɔda amɛ fɛɛ shi. Lɛ kɛ wɔ gbojigoji oko lɛ, ni kɛ eda nyɛ fɛɛ shi. Tswa, ni omanye jura bla wɔ. Tswa diɛŋtsɛ oha Nii Jaase, tswa diɛŋtsɛ oha lɛ. Hello, Nii Jaase. Akɛ Nii Jaase tsɛ. Akɛ Nii Jaase tsɛ. Oshɛ yɛ mɔ nɛ. Bi ni nɔ nɛ kɛ yɛ pii. Ni maŋtsɛ wulu ta biɛ nɛ. Shi wɔ kɔ ba. Nɔ ko ofainɛ, dani akɛ nii baaha obi lɛ, esa ni obatsɔɔ bo dã. Ni ofainɛ, akɛ asafoatsɛ, asafobii fɛɛ fɛɛ kome, amɛfee nii fɛfɛo ni amɛkɛha papa, ni ji bo binuu. Nɔ nɛ. So, amen. Ni ofainɛ, ni bɛ ba yɛ bɔ tɔ yɛ yɛ nɔ yɛ. So, agoo, agoo, agoo. Ofainɛ, nsɔ ni fɛfɛo, no mɔ bi challenge, challenge, challenge. Bɔ ni asafoatsɛ, asafoatsɛ. Otsi, tete ko asafobii etɛ. Nyɛtswa nyɛ waa, nyɛha. Eje bo ee. Eje bo waa. Nyɛfa nyɛ mɔ mi. Nyɛfa nyɛ mɔ mi. Wɔkpa fai, tswa ni ko, ebla ko mɔ ko waa, GV, SA. Asafoatsɛ. Ofainɛ. GV, tswa ni ko, ofainɛ, ko lɛ. 58226, 582. Enɛ shɛ, wɔfɛɛ wɔ, Gbese maŋtsɛ yɛ biɛ, ebaatswa shi wɔ fɛɛ oo, eshwie mɔ ko kwraa yɛ biɛ ee. Wɔ, ta, nɔ baaye kɛ nɔ baanu nɔ oo, esa naakpa nɛ. Agoo! Akɛ agoo. Kɛ shidaa kpele ha Nii Aklekwe, ni fɔ wɔ ni, wɔfɛɛ wɔnine kɛba Aklekwe maŋ, Adjei Kojo. Wɔmiida lɛ lɛ shi. Ena afi 10. Agbɛnɛ, nɔ ni kɛbaatsɛ sɛɛ ji, Nii Kobi kɛ maŋtsɛ srɔtoi srɔtoi fɛɛ nyɛba biɛ. Biɛ manyɛ matsɔse nyɛ, nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ mi. Nɔ mɔ kɛ mɔ ko to yɛ maŋ ja, nɔ maŋ ja lɛ. Nyɛ wɔsɛɛ kɛ ji kuɛ. Ŋmɛnɛ, akɛ Ogbese maŋtsɛmɛi ko nɛ. Akɛ, kɛ akɛ Gbese maŋtsɛmɛi, ebaasa wɔ fɛɛ, nyɛ kɛ mi fɛɛ. Wɔkɛ nyɛ nɔ ko ɛ. Okaka ko lɛ mlifu. Shi mitsɔɔ nyɛ. Akwase, nyɛ wɔsɛɛ kɛ nyɛtee he ko ɛ. Nyɛtɔ. Akatɔ nyɛ Gbese gbɛ. Nyɛja nyɛ fɛɛ. Nyɛmɔ naa nɔ. Eda mɔ fɛɛ mɔ shi. Mɛi ni yɔɔ biɛ, yei kɛ hii fɛɛ ni yɔɔ biɛ, miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Mɛi ni jɛ he srɔtoi srɔtoi ni amɛkɔ sɛɛ ni amɛya. Ni wɔkɛ amɛ fififi. Shi nɔ ni yafee oshinaa, mɔ ni ta kpɔ etui. Naa, wɔsɛɛ afi ko ɛ, wɔbakpe yɛ biɛ nakai. Wɔkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ mɔ fɛɛ mɔ. Naa, nyɛkɛ gbi, sɛɛ nɔ da, oya, oya yɛ fitaa. Ikɛ 120 tsi bɔ ma ko 150. Nɔ ni akɛ nɔ tsake. Akɛ ko ma aya wɔ. Kɛ maŋtsɛmɛi komɛi ni yɔɔ sɛɛ. Ni amɛmli tsu nii. Nɛkɛ, nyɛtsa, nɛkɛ maŋ. Ni esa afi be pɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni tsuɔ nɔ tsuɔ. Nyɛ wɔbakɔ, ni wɔkɛlɛ bo. Shi kɛ nyɛkɛ nibii tee. Nyɛtsɛ wɔ. Ekɛ ni esa afi lɛ. Tutu be ni yimɛi yɔɔ. Soo ɛ. Ayɛ kɔjɛ fioo. Ayɛ ŋmɔbi fioo. Ayɛ sitɔ fioo. Ayɛ ŋmɛ. Gbɛtinɛ. Kabele. Bɛ nyɛfo wɔfa. Wɔta mawu lɛ. Wɔyɛ ni tswa ntsie wɔnɔ, wɔna nyɛ. Wɔ, enɛ tsɛ nɛ, mikɛha wɔnɛtsɛ, wɔ president, ni ji Ga West. Eŋɔɔ naa akɛ maŋtsɛmɛi kpe, ni ji Ga West ɛ, Gbese. Osu ni fa yɛ Ga West. Eŋɔɔ naa akɛ ojɛ Gbese. Wɔbua amɛ fɛɛ amɛnaa. Ni wɔbɔ mɔdɛŋ. Ni sɔɔ matsɛ gbɛ ko. Daa ni ko kɛ mɛi kpe efee before bi. Ni wɔkase nɔ ko. Kɛjɛ nɔ ni afeɔ mi. Ni wɔya wɔhiɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Agbɛnɛ miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Mɛi ni jɛ he srɔtoi. Mɛi ni baaku, amɛbaaku amɛsane ya. Ni baka, kɛ amɛjɛ fɛfɛɛfɛ. Nɔ ni ji oshinaa ni baata akpɛlɛ fɛɛ. Ni anya afi oo afi. Afi naa ni ba nɔ. Wɔyi, wɔyi, wɔyi. Naa wɔkɛ alɔnte ni akafo wɔdɛŋ. Wɔ ni mɛi ni ko be kɛ mi kɛ lɛ fɛɛ ni alɔnte ni. Nɔ alɔnte ni. Eko akaba wɔdɛŋ. Nyɛ wɔya wɔnɔ. Ni be ni Gbese tsu yɔɔ. Gbese lɛ fɛɛ ni kɛ. Wɔsɛɛ afi be. Ni atsɛ wɔ. Wɔfɔ wɔba. Tswa, wɔya.